you're worthy. Great God, great God, you are matchless, you are boundless, your love's unending. No one can compare with you. No one can fathom your greatness, your splendor, your wonder. Your mercy is beautiful, Lord. Great are you, Lord. Every eye will see, and every voice will sing.
splendor of the King, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at his voice, it trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Age to age stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end, yeah. The Godhead three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Yeah. Name above all names, yeah, and worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Let's celebrate the Savior of the world, Jesus. So worthy of our praise. My heart will sing how great is our God. Every knee bow down, every voice shouting out. Great is our God. Lord, you're worthy. Great God, great God. You are matchless, you are boundless, your love's unending. No one can compare with you. No one can fathom your greatness, your splendor, your wonder. Your mercy is beautiful, Lord. Great are you, Lord. Every eye will see, and every voice
voice will sing, and my heart will sing how great is our God. The splendor of a king, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at his voice, it trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end, yeah. The Godhead three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Yeah. Name above all names, yeah, worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. Let's celebrate the Savior of the world, Jesus. So worthy of our praise. My heart will sing how great is our God. Yeah. Every knee bow down, every voice shouting out. Great is our God. Lord, you're worthy. Great God, great God. You are matchless, you are boundless, your love's unending. No one can compare with you.
your splendor, your wonder, your mercy is beautiful, Lord. Great are you, Lord. Every eye will see, and every voice will sing, and my heart will sing how great is our God. The splendor of the King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at his voice, it trembles at his voice. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end, yeah. The Godhead three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb.
is unending. No one can compare with you. No one can fathom your greatness, your splendor, your wonder. Your mercy is beautiful, Lord. Great are you, Lord. Every eye will see, and every voice will sing. And my heart will sing how great is our God. The splendor of the King, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at his voice, it trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. Age to age he stands,
clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the
Oras madihita saluhuna di hama manami doho ina nami naing pukotama ulota di Bagasatikyon ima di Natal umum di malam Natal di Bagasatikyon tapasonang marohado pikirata asa tapukama parpumuata di Bagasatikyon kapayu ihu ma acarata amanginang naposo bulung remaja dana sekolah minggu sudah hita napungu di Bagas Coroon jumulu mahu pasahat tami selamat Natal madihita. Selamat hari Natal matong bihamu perhaladu ni Tuhani. Marolo-polo ma todita di namar ningot ita di hatutubu ni sipaluai las ni roha bolod do bornginon di tonga-tonga ni saluhut halak Kristen. Beta mahita marsoba dia dopanna ta edde homma guarna enunga di patongon Kristus nagabe partano batuan ni hatuota. Marolopolop do rohanami mandapoton Yesus naung tubui taulopon maibana marhite puji-pujian dohot kuduk ni rohata beta ma taide homma puji-pujian ainunga di padua hita sian nasa dosa dohot pangalau siota. Atong aliak kadongan taparade madirita tasoba matuhatai di bagasan las niroha tabarita homma nunga tubuh Kristus nunga songgok hadameon asa saluhu jol mataruli di las niroha naung pinarade ni Kristus marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di porbadia na tumo palangi dohot tanoon amen nunga patar hanguduani jalan nunga huida hami jalan nunga hu hatidakok kami dohot hu baritahok kami Tuhamu hanguluan na saleleng ni leleng na dilabong ni amay hiyan jalanong patar
dihami. Haleluya. Martang yang mahita, ale de bata ama na di banua gijang, puji-pujian hasangapod dohot hamulateo nu sobaho kami tuho, marningot sileho-leho mi na balgay tuhami jolma na di pardangolanon, ima anakmu Yesus Kristus, na sinurum sian banua gijang ala ni hami, gabe na dangol do ibana jalan na pogos, pola tubuh imanan di barani pinahan di Bethlehem, asa mamora hami, sai rajai jala togu-togu hami marhite-hite toldim, asalam kuida hami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amin. Kudul mahamu. Kapuji Tuhata sian ete nomor 50 sada. Idama haholomon makukupi tanoon, alai de batata mangalehon panodang asa gabe tiur, alani parroha homa akan natinopan ni debata na mangalehon sonang dohot pasikopon ngolum asa marhatiuron jalagabe tau hasangapo di ibana debatado majadihon nasa na adong songon natar surat di hatana tabigi maliturgi na parjolo. Sada Musa sada ayat sada rodi tolo dimulana ditopa debata langit dohot tanoon dungi tarulang mata noi gabe halongonan jala holom di atas dungi mangareap maton dini debata di atas ni aka aek dungi makuling madebata ninna jadi maho na tiur jadi tiur matutu. Sada Musa sada ayat pitu sahat tu ayat sia. Jadi di pauli debata ma hajang-hajangi asa disirang aek akan na ditoruni hajang-hajang sian aek akan na digijang ni hajang-hajangi gabe menjadi ma songoni. Dungi di goar debata ma hajang-hajangi langit. Dungi bot maari torang maari muse ima ari paduahon. Dungi ninna debatama marpungu mahamu aek akana ditoruni langiti tusada inganan asa tarida na mahiang gabe menjadi ma songoni. Sada Musa sada ayat opat rodi ayat onom. Nungadenggan natiur ri di ida debata jadi di bahan debata ma persirangani natiur sian naholom. Dungi degar debata ma natiuri arian. Gorni naholomi borngin. Dungi bot ma ari torang ma ari muse ima ari
parjolo. Dungi makuling musema debata jadi ma hajang-hajang di persitongani aka aik bahan persirangani aik tu aik. Sada Musa Sada ayat 10 Rodi ayat 10 tolo. Dungi di goa debata mana mahiangi tano. Ia parpunguan ni aka aik laut di goa. Jadi nunga denggan di ida debata. Dungi nina debata ma di patumburhon tano ima duhut dohot suan-suan namar parbuehon boni. Kau akan namar parbuehon bonina di bagasan tudos tumasamna be di tanoon. Gabe menjadi masangoni. Jadi di patubuhon tanoi ma dohot duhut dohot suan-suan namar parbuehon bonina. Tudos tumansamna dohot hau namar parbuehon bonina di bagasan. Tudos tumansamna. Dungi nunga denggan di ida debata. Jadi ma bot ma ari torang ma ari muse ima ari patuluhon. Sada Musa Sada ayat 10 tolu 115. Jadi botma ari torang ma ari muse ima ari patuluhon. Mataniari bulan dohot bintang. Dungi makuling musema debata. Jadi mahamu akka panondang di hajang-hajang ni langit i. Bahin persirangan niarian sian borngin. Gabe tanda paboa titik ni padan dohot akka ari dohot akka taon. Jala gabe panondang akai di hajang-hajang di langit i asa dipatiur tanon dungi menjadi masongoni. Sada Musa Sada ayat 10 lalu sahat tu 20. Jala mangunggomi arian dohot borngin jala bahen persirangan ni natiur sian nahulum. Dungi nung ngadenggan di ida debata. Jadi bot maari, torang maari muse ima ari pa opaton. Dungi makuling musema debata di patubuhon aka aik ima guluk-guluk na marhosa aka nama jirir jala marhabangan ma aka pidong di atas tanoon martonga-tonga langit. Sada Musa Sada ayat 16 sahat rodui ayat 10 walu. Dungi dipauli debata ma dua panondang akan nabolon. Panondang nabolon pangururan nyarian. Dohot panondang na met-met pangururan ni borngin. Rodi akabitang. Dungi dibahen debata ma nasida tu kajak-kajang nilangiti asa disondangi tanoon. Jala manggonggomi arian dohot borngin jala baen persirangan ninna tiur sian naholom. Dungi nunga denggan di ida debata. Sada Musa Sada ayat 20 lalu. Jadi ditok pada debata majolmai tumiru rupana. Rupana tinirwat ton di debata laho marokona sida. Bawa dohot boru-boru nasida ditoppa. Dungi di pasu-pasu debata ma nasida. Ninna debata ma tu nasida. Mar pinok pare mahamu. Asa sopar hamu. Jala guhi hamu sadok tanoon. Jala patuduk hamu, rajai hamu, dekke akan di laut. Dohot pidung namar tonga-tonga langit. Rodi sude binatang akan nama jirir di atas tanoon.
Tapuji matuhata, marede mahita. Tangyo kamu mapatit ni debata, dihita di bornginon, di parningotan, di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus, di mana tersurat di pesalmen bidusia pulualu ayat sada songonom malidok. Edde ho kamuma di Jehovah edde nai baru sada, ainunga di pabahen ibana akka halongangan. Nunga ditupahi siamunai dohot tanganna nabadiai ibana. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na kabar patikmi. Amin. Ede puji-pujian marhite vokal solo ni Amang Dr. Randus BR Siagian MM. Las uduk manon tu kor paropuan. Raja
dohon Odo rajaku Odo rajaku Ku sembah Tuhan Ku sembah Rajaku di sesahono nasado sakit Judi naliluang tangis doton dikit Ujudi naliluang daos yan Sai gulut diartado di parngoluoni asiroham diau Tuhan husopadoho Odo rajaku Odo rajaku Usopaho Tuhan Usopaho Tuhan Odo rajaku Odo rajaku di sesahono nasado sakit Odo rajaku Odo rajaku di sesahono nasado sakit Odo rajaku Odo rajaku di sesahono nasado sakit di sesahono nasado sakit Ya, ede puji-pujian sian korparopuan las mangarade manon di Turgina Paduahon.
Nuaing tabigema liturgi na paduahon ima taringot mulani dosa. Sada Musa 3, Sada Musa Sada ayat Sada Musa tolu ayat sada sahat tolu. Alai ulok dona umbisuk sianasa na manggulmit di ladang akana jina dihon di debata Jehovah. Jadi didok mamandok burburui. Atehe tongondo didok debata. Naso jadi pangonon muna sian saluhut hau akana diporlakon. Nungi nina burburui mamandok uloki. Jadi do panganon nami sian parbue ni hau akana diporlakon. Alai anggosian parbue di hau na di parsitongan ni porlaki didok debatado. Unang pangan hamu siani jala unang jamu jama hamu asa unang mate hamu. Sada Musa tolu ayat 4 1 ayat 6. Dungi ninna uloki ma mandok burburui. Dang tutu hamu mate. Ai diboto debatado sadarion sadari dipangan hamu siani tonggor ma matamuna gabe doson debata hamu umboto na denggan dohot naroa. Dungi saya dipanot noti burburui ma parbue ni hawi dibahen denggan na panganon jala pia matana marnida. Jala tahu manunggul rohatu habis taran hawi. Jadi diputikon sian parbue nai jala dipangan. Dilehot ma dohot tusino dukna siani gabe dipangan. Sada Musa 2 ayat 15. Dungi ditogihon debata Jehovah majolmai paojak kon ibana tu porlak edeni asa di paula-ula jala diramoti. Sada Musa 2 ayat 16 rodi 17. Dungi dipatik debata Jehovah majolmai nin nama. Jadi do panganon musian nasa hau di bagasan porlakon. Alai anggosian hau parbinotoan na denggan dohot naroa dang jadi panganonmu. Ai sadari di pangakosiani say namate doho. Sada Musa 2 ayat 10 sia. Aidung sun dijadi honde bata Jehovah siantanoi nasa binatang di ladang ro di sude pidong akka namar tonga-tonga langit. Ditogihon ma itu si Adam asa di ida manang beha guarna. Jala iai dibain si Adam guarna ni nasa namar hosa lausido guarna. Sada Musa 2 ayat 20. Jadi dibahen si Adam ma guar ni nasa pahan-pahanan ro di pidong akka namar tonga-tonga langit dohot nasa namang gulmit di tanoon. Alai anggo di si Adam dangadong jupang pangurupi bahen donganna. Dinamared di hanok kita las mangarade mamuseng na liturgi na patuluhon. Marede hita sian buku de nomor 60 sada. Morohaku mida hamatian ni akka parjahat mulak manian nasida sian dalan narwai lahomanada dalaku
asa mangulu nasida ninna debata ibana para siroha lebat tarimas jaladang di balosson akka dosa ni ama-ama mida ianakonna songo nima asini rohani debata mida jolmai atong tabegema baga-baga ni debata Yesaya 12. Dungi patinangon nama sada partonggol di tonga-tonga ni akka parpegu. Jala papungona akka ni lilesian Israel, dohot akka namana parsian Juda, papungona sian na opat desa di Tanoon. Yesaya 54 ayat 8. Tagan di parpiar ni muruku, huta bunihon bohiku, satoken maradok ponho, alai marhite-hite denggan basa, saleleng-leleng na asyaku, ninna Jahobau, ninna Jahoba si paluaho. Yesaya 40 ayat 3. Suarani na jauh-jauh di halongonan, paulihamu dalat di Jahoba, patigorhamu di adaran, dalan balobung di debatata. Yesaya sia ayat sada. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panondang na bolon. Binsar do sada panondang di angka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Yesaya 28 ayat 10. Dibayani songonon do hatani Tuhan Jehova. Idama au paujak kondision sada batu. Batu na niuji, sada batu parsuhi na arga, bain ojahan na hot. Manang ise na porseya di ibana, dang tagamon maporus. Yesaya 20 ayat sada dohot ayat napaduahon. Hehe maho, marsinondang maho, ay naroma panondangmu, jala hamuliaon ni Jehova bicar di atasmu. Ay idama haholomo do makukupi tanoon jala hagolapon akka bangso. Alay na bicarnema Jehova di atasmu jala marsinondang hamulyon na di atasmu. Yohanes 3 ayat 10. Ay songonon do holong niro hari debata di portpion, pola do anak na nasadai di lehon, asa unang magoganop na porsia di ibana, asa nangoluan na seleleng na di ibana. Ede puji-pujian sian kor ama Ebenezer.
Dina maredian no kita las mengaradi memuseng tu liturgi na paupaton marede hita sian ede nomor 537A. Tabegema liturgi na paupaton imataringo tu hatutubu ni Tuhan Yesus. Matius sada ayat 10 lalu sahat tu 10 sia. Hatu tubuna. Ianggo hatu tubu ni Yesus Kristus songonondo. Uju oroan ni si Joseph pi dope inana si Mariai. Gabi-gabiat do ibana sian tod di perbadia. Adorang soma si padohonan dope nasida. Ala parohana bonar si Joseph nama ngoro si Maria dang adong rohana paurak kon nasida gabi ditahi rohana nama naeng sirakononna songoni. Matius sada ayat 20. Alai dina songoni dope tahi ni rohana di dia ma di ni pina susuran ni Tuhan i namandok tu ibana. O Joseph, anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria, gabe donganmu saripe muse, ay nasian ton di parbadia dona naeng tubuh di ibana. Matius sada ayat 20 sada ro di 22. Tumubuhon anak maibana, Yesus do guarna bahenonmu. Si paluaon nado bangso na nasian akka dosa nasida be. Masa pesude nai asa unang jupang na hinatahon ni Tuhani. Marhite sian panurirang na madok. Matius sada ayat 20 tolu. Idahamuma gabe-gabiad do namarbajui. Tubuan anak maibana jala bahenot do gorna Immanuel lapatanna dongata ma debata. Matius sada ayat 24 rodi 25. Jadi dung tarsunggul si Joseph dioloi mahata ni suruh-suruhan ni Tuhani saut ma dialap na ni olinai. Alai lausau ditanda pai matubu buha bajunai. Jadi digoar maibana Yesus. Lukas 2 ayat 8 dohot sia.
Jadi adong marborngin di ladang na di sini akka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situtuma. Lukas 2 ayat 10 sahatu ayat 12. Alai didok suru-suruani matu nasida unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni rohago dang do hubuan tu hamuna parsaulian ni sandok habang soi. Ai naung tubu do di hamu sabornginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Onma partinandaan di hamu poso-poso do dapotonom muna na binorhos pihak di panggagatan. Amin. Dimulanai uli dohok denggan situtudo portibion dohok sude pangisina. Alai nuaing nunga dihuku pitimus dangadong be godang suara ni pidong na marhabong ala ni jolma na jojok manegai akka suasuanan. Hada meo ni be nunga maol be didapok jolmai nuaing. Ala ni porang dohot huaso dohot arta. Gudang ni hasusaan alani lalo manang alani ay magudang. Partangison alani hapogoson hageduhon dohot pangarupaon nang panggosa-gosaon di dongan. Nang nasa ulaon dosa tahe sudenai alani jolma nunga dau jaladang makaholongi debata dohot dongan na jolma. Ale Tuhan nunga roho tu pertibion sondani ma rohanami na di bagasan hagolapon. Nuaing pe masa do sorimago kopit sa pulusia na pola mabahen gudang jolma marmatean ngulu perekonomian na hurang denggan doho ragam ni akka parukilon na taadopi di partikianon. Alani tu asini roham dihami patugu maha porsyaon nami asa unang mabiar jala madele hami alani pangulun nami. Patu pama hami gabe panodang maradop podongan nami songon hatam namadok. Tungsura lam marpogos dongamu lam surut tahe para bohalon nilabungmu. Ikon tolongom mudo ibana nang halak dagang nang halak paisolat ibana asa mangulu ibana di labungmu. Ale Tuhan nunga roho tu pertibion soda gima rohanami na di bagasan hagolapon. Hurian itu hata nunga roh tu hata manopot bangsona jala mabuan haluaon ido natahalaso di bornginon alai hahulomon dojot makukupi tanoon jala lam tujorbu nado pangelan isi bolisi mangihoti torok jolma disigai do toldi haporseaon dohot pakirimo sogot diguturi na marumah tangga disegai na nang roha ni ianakon asa tuis tuhata ni debata alani tamado pahusor-husorota di bagasan rohatabe.
godang PAK parukilon namasa di tonga-tonga ni nguluon ingok matuhata do nama dongani hita mololam lumlam akka parrohaon ni jolma di partikianon ingok ma alani ido ubanna ro Tuhan Yesus yan banua gijang sorang tu portibion asa disodangi sadok ngoluta na di bagasan hagulapon alani dang jadi papeolommu uhum dang jadi homar nida-nida bohi jala dang jadi jalo ommu silua ai sisip do papitung mata ni halak na pistar jala pabalik-balik parhataan ni halak na tigor atong songo dia pe rumang ni parngoluon na liado pamunuaing di arsa manang dilas ni roha say ukak ma roham majak ko Tuhani asa sorang imana di bagasan ngolum di kimared dia kita non las Roma tujolo akanong dipilih laho pagalakol lilin. Hamu akadonga sahuria di horhon hatutubu ni Jesusido obas nai baru parsaoran nai baru do tolong ni roha nai baru jakon masih paluai sodang nililinon masongon simbol ni namar padan hita bornginon naso taulahon bedosa radema hita manesa dosa ni dongata tuhatta domadok ahu do panodang ni portibion naso tupa be mardala dina holom nasa namangihut tonau atong borhat mahamu manopot akaruas asa dipagalak lilin na di tangan ni ruas borhat mahamu.
Hamuak kadongan lasma roham nung asaur be Tuhan Yesus si paluai itu portibion. Jakon maibana sian ukap ni roham, jala hati dakon maibana di bagasan ngulum. Haluau do dibuat Tuhan Yesus marhite-hite hatu tubuna. Alani hampe naing mahobas maka tidakon Tuhan Yesus marhite ngulunami. Romati Jolo, na obato liturgi na palimahon, ngulo na baru. paluanmu manuaeng ale raja naposomon di bagasan dame songonna di dokmi. Nunga tutu songo parajaon ni debata di portibion, jala di jauh hita toptong mangolu di bagasan harjanai. Ai harajaon ni debata dang soal si panganon, manang si inuon,
alai hati goran dohot hadamion dohot lasni roha di bagasan todi parbadia. Didok Tuhata Yesus, saya jumolo malului hamu harajaon ni debata dohot hati gorana, dungi tambahonon nama sude aka ondeng di hamu. Manat mahamu mamereng, manak kasih parulaun muna, songon akka nama roha mahamu, unak songon nahurang roha, parhasiat hamu matiki, ayari hasusaan do nuai. Idama, najongjong doau di joloni bitui manutuhi. Ia dong nangiot suaraku, dohot nama ukap bitui, bongot maau tu ibana, mangamau rap dohot ibana, jala ibana rap dohot tau. Magira maau ro, tiop mana diho, unang adong nama buat tupalmi. Audo dalani, dohot ha sitongani, dohot ha ngoluani, dang adong nasahatu amai, iya so marhite au. Amin. Tapuji matuhata, taparane bete si nomor 62. Hatani debata turpu epistel di parmuat tabornginon tersurat mai di buku Matius bidusada memuka masian ayat 10 lalu sahak rodi ayat 20 tolu tajahama marsikat soreng. Yanggo hatutubuni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai gabe-gabe do ibana sian tod di perbadia adorang so marsipadono haddope nasida. Ala parrohana bonar si Joseph, nama ngoro si Maria, dangadong rohana paurak nasida. Gabi ditahi rohana nama, naing sirak kononna songoni. Alai dina songoni dope tahini rohana, di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani, nama dok tu ibana, O Joseph, anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria, gabe dongamu saripe muse, aina sian tod di porbadia do, naing tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana, Yesus do warna, bahinommu, ai paduaon na do bangsona sian akka dosa nasidabi. Masa pe sudenai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirangna namadok. Ida hamuma gabi-gabi do namar bajui tubuan anak maibana jala baheno do warna Immanuel lapatanna dongatama debata. Imasahakna martua do akan atumangihon hatani debata jala na upiopsa. Amin. Marede hita sia buku de nomor 608.
Kahatidako ma haporsiaw tay songon na hinatindako ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rakma hita madok. Au porsea idibata Jehovah ido ama pargugo na suhatudusan na tumopalangi doho tano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tubuh si Maria na gabi-gabian sian tor di parubadia adorang so habubu ido tuhata na tumaw na bernit di panguman ni silatus na matapajang do ibana di hau pinarsilang na tuwa-tuwa na toro dung ditanom na mangulu di ari patuluhon na manay tu surgo lau hudul siyamun di bata Jehovah amanay pargogo na suhatu dosani sisi maibana pay mamla sugot tanon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditoldi porbadia jala adong sada huria na badia huria atau panahalak Kristen akan na badia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mula mangulu sugot daging halak nong mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Sunggul-sunggul dihita dihamu amanami doho inanami ruas ni huria marsogot hari Sabtu 25 Desember 2020 sada di Patupa Huriat tado ima pesta parjolo di parningotan di hatutubun Tuhan Yesus. Masuk ma songon nasomal pukul sia pagi di ibadah bahasa Batak dohot ibadah bahasa Indonesia. Jaladung suk kita patupa ibadah diuruti mamuseng Imam Marulaon Nabadia. Songonima sunggul-sunggul dihita di bagasan Pornginon merede maita las tapasah ma peliata.
Amini debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal makamanga kainang. Mauliate maditu hatta pardengka base di loa sita bui marlas ni roha marulupulup. Di Natal pestahon Natal umum manang namar pesta di Natal umum kita. Di nama kalason haroroni Yesus tutonga-tongani pertibion naolo ibana mardaging jolma lau paluahu kita lau mangaradi hanguluan nama notong dihita dia kena porsia jalamang huton ibana. Alani dipilih dohatan di debatan nanang marsaringar dihita di bagasan pestata di bagasan bornginon imana tersurat sian pesalmen 147 ayat sada sahatu ayat 10 sada. Pesalmen 147 ayat sada 110 sada hujahama di tongat-tongat. Haleluya. Adengaddo edehonoton debatata ay hasudungaddo ibana tama puji-pujion. Jehovah do napauli Jerusalem. Ibana napapunguhon halak Israel akka nama pari. Ibana pasabam akka parroha na bojok. Jala dililiti akka bugang nasidai. Ibana ubilang torop ni akka bitang. Di jauh do gwar nasida sudena. Tibul do to hatai jala pargogo situtu. Dang habilangan parbinotoan nai. Jehovah pahehehon akan anirupa, dipatuki tutano ianggo akka parjahat. Maredetari par mahamu upuji Jehovah marhite hamulateon, palu hamuma uning-uningan mamuji debatata. Ibana makukupi langiti marhite obun, ibana paradehon udan tutanoon. Ibana patubur duhut diaka duluk. Ibana mangalehon tu pinahan gagatun nasida. Nang tua ka anak ni pidong sigak aka na nguak-nguak. Tang lomorohana mida hagugo ni hoda. Tang lomorohana mida hai-hai ni bawa. Di halomohon rohani Jehovah dotahe aka na makabiari ibana. Aka na makalunguton asini rohanai. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Mazmur 147 ayat 1 sampai 11 demikian firman Tuhan. Haleluya, sungguh bermazmur bagi Allah kita itu baik bahkan indah dan layaklah memuji-muji itu. Tuhan membangun Yerusalem, Ia mengumpulkan orang-orang Israel yang tercerai-berai. Ia menyembuhkan orang-orang yang patah hati dan membalut luka-luka mereka. Ia menentukan jumlah bintang-bintang dan menyebut nama-nama semuanya. Besarlah Tuhan kita dan berlimpah kekuatan. Kebijaksanaannya tak terhingga. Tuhan menegakkan kembali orang-orang yang tertindas, tetapi merendahkan orang-orang fasik sampai ke bumi. Bernyanyilah bagi Tuhan dengan nyanyian syukur. Bermazmurlah bagi Allah kita dengan kecapi. Dia yang menutupi langit dengan awan-awan, yang menyediakan hujan bagi bumi, yang membuat gunung-gunung menumbuhkan rumput. Dia yang memberi makanan kepada hewan, kepada anak-anak burung gagak yang memanggil-manggil. Ia tidak suka kepada kegagahan kuda. Ia tidak senang kepada kaki laki-laki. Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setia-Nya. Demikian firman Tuhan. Dihamu akamanami nanami
macai tabodo terpuhon memotivasi mendorong kita molo sai ta bilang-bilangi pabahenan ni debata apalagi diharoro ni anak na Jesus Kristus na paluahok kita na mangurupi hita na mangalehon gogodot las ni roha di hita asa sai rade hita mamuji dohot pasangapon ibana. Halak nang madai jalan nang makilala pabahenan ni debata, halak nang madai dengan bahasa ni debata di bagasan nguluna di joma mamuji do pasangapot debata, di joma lao mangulopot debata di bagasan nguluna. Jauh-jauh manang panggilan bagi semua orang Kristen untuk menyanyikan nyanyian bagi Tuhan. Edehon ma ede di Jehovah, edehon ma Jehovah di bagasan. Asa ido panggilan di hita nang mangedehon ede di Jehovah, sian nasa rohata, sian nasa ngolutta, sian nasa parbinoto atta. Patuduhon naung uduk kita tu ibana, patuduhon naung tapakilalahon pasu-pasu ni debata di bagasan ngolutta. Macai apit do terpuhon nang di halak Kristen Batak Protestan, apalagi di HKBP. Sugarita pahut-ihut acara manang liturgi ni HKBP manang ibadah setiap minggu. Boy do honota lebih 50% sian ibadahi sai adong ede manang nyanyian. Alamat cayargado di HKBP marhite edei manang napiga hal na naing sidohonon. Di bagasan edei di sido jupang puji-puji tu debata. Di bagasan edei di sido hita lau papatarhon songod dia hadiriota sa sitong na diadupan di debata. Marhite edei di sido tarajumi lamboi lehonon na dihita tiur ni roha do tiur ni pikiran laos boy jupa kita hahi pason di bagasan ngolutta. Jala marhite edei di tiki ibadai laos di sido jupa kita las di roha kebahagiaan. Molo maridde sahalak jolma molo maridde hita di sido laos jupa kita kebahagiaan dot las ni roha. Asa saya dipakai jolma do lau patuduhon kebahagiaan na ima marhite ede na say diedehon di bagasan ngulu. Jala marhite edei molo sete dehon ni diganuk minggu sekaligus doi mangaleo tiur ni pikira sonang ni pikira dihita molo dihatan waing padauhon stres molo stres sok kamanga kenang ditongan di bagasmu marid di maho mago de stresi boy do marhite ede na sete dehon siganuk minggu gabe ima na bagogo na baru dihita ay halak na gale. Ala mungkin pergumulan tantangan, ala mungkin stres na niya dupan na, molo marede ibana, di sima, gabi boy, jupang, gogo di ibana muse, manang mulak muse gogo na, lau mangula apalagi lau mamuji do pasangapod de bata. Jala marhite edei, molo sete dehon ede di ganuk minggu di tonga-tonga ni huriata, lau sikaligus doi tapake pasadahok kita. Pasadahon akan aporsai rak mamuji do pasangapod debata dakola pribadi na be alai nung ngarap dohot dongan na asing rak mamuji do pasangapod debata apalagi song na tedehon nakin sonang nai borngin nai dung jok kita sude luar biasa patuduhon na rapi ta mamuji do pasangapod debata rapi ta sada patuduhon suarata patuduho puji-pujiat ta tu debata. Asa masih argado habe parideoni. Alai memang perlu dotong hati-hati. Ala ni arga ni parideoni boido gabero sibulis hinorhonni. E bodo di sada huria ala ni parideon gabe mabula huria. Marbadai paride A tu paride B. Marbadai suara sada tu suara dua. Marbadai suara tolu tu suara opat.
Dohot boy do akan asing boy muncul, molo gabe tapake tu hal na sodenggan, molo tapake hola lautu dirita, molo tapake dang hobar song natalok nakin, nagabi pujian di debata, nagabi tau hahi pason do las ni roha di hita, di bagasan parediot. Tutu ikut dohonota do, berbagai macam do talenta di debata di parediot di hita, adong do natigbo suarana. Adong do nasihil na bongor suarana, adong nama cai uli dengan suarana molo marede. Alai adong do nama cai bongor maul atusa molo marede. Termasuk song kami maul do dia tu si jonma molo marede. Ala hurang tabu suara serak-serak basahin nahalak. Alai neng dohonota manang songo dia pe suarana, manang songo dia pe hatawonna, manang songo dia pe talenta na nimilikan ni bana. Naing sude talentai, naing sude na dong di bana. Pakeon na mamuji do debata. Ai debata dakola mabigi suara na tabu. Alai debata mabigi suara ni na tutulau mamuji pero pasangapo debata sian paredion na. Sian panadaon na di debata song natadok nakin ala ni ulota sedarion tatada jala tahilalapa bahena ni debata roi bana tu tonga-tonga ni portibion roi bana menopot tita roi bana tu mobus sita roi bana mabuan haduau di hita ido dasar ido ojahan ni sudia kana persea lau marid akamanga kainang asal lobi dumenggan taida sian turpuhon ojahan manang dasar manang motivasi majauhi talau mangedehon ede puji-pujian di debata takas donakin tapai hutihut marhiti turpuhi Papua didok nunga di parade diakana porseai Jerusalem naik baru nunga di pauli di hita inganan nai baru nunga di pauli di hita ngolu nai baru ima ngolu diakana persea Jerusalem nai baru ima visi ido situjuon ido arah ni perdalanata ido arah ni haporsiauta ima tungulu na saliling ni leleng na pinarade ni debata ido no marga diakana persea ido no marga diaka na manghuton Kristus asa dung terdiri hita dung masuk kita tu harajau ni debata di sido hita di pa masuk di pa bongo tu Jerusalem nai baru tu hutan nai baru ido benar didok lahir baru di sitar didi hita jala marhite sian naung masuk kita tu Jerusalem nai baru di napina ulinai di sido lam tapakila lahon jala di sido lam ta ida huaso dohot hagugun ni debata di bagasan pernguluot asa marhite huaso dohot hagugun ni debata di sima lam takas taida pangapulio ni debata na mangapuli hita song nanilubahon ni panurirang di padan narubii ya haroro ni Jesus gabe apul-apul doi ala diucat dibuat nasa baru kilon jalan apa sorak tita di bagasan ngulut ido sian pengalaman ni bangsa Israel nunga maheu na sida di tonga-tonga ni pertibion nunga maheu na sida na sai tarbuangi alai Roma Jesus Roma anak ni debata baduahon na sida dibuat na sida siani ido gabi apul-apul na bulu di nasida. Ai saya marsak nasida di habuangan, saya marsak nasida siap bangso akan di pertibion namang gosa-gosa nasida. Alai haroro ni Jesus gabi mabuan nasida tulas ni roha. Asada kolan apul-apul nasahat na binuan ni Jesus tu tonga-tonga ni pertibion nang tuhita. Dohot do didok hama malum ni bugang, dohot bugang ni pamatang. Wasa pula ditekan ke dohok bugang ni pamatang ala bugang na humaci sasitong na bugang di bagasan bugang di ate-ate bugang di roha manang penyakit di dalam hati
Alai dohot doi diangkat, dohot doi dibuat, dohot doi gabe dipaucat siak kita. Marhiti haroro ni Yesus. Akka sitaonon, akka parukilon, apalagi pergumulan hidup. Radido Tuhatta. Radido Yesus membuati. Ido ubain na olo ibana manaon sitaonon lobi sian sitaonon ni jolma di tonga-tonga ni pertibion. Apalagi ibana do manaon na porsuk di tonga-tonga ni pertibion na porsuk sian hajol maon. Ai ikon menderita ibana, dipalea ibana, bahkan ikon mate tersilang ibana. Sudei nani baritahon do nani dalanna ima kutukan ni pertibion. Patuduhon akka jolma na menderita nunga dibuat Tuhata nunga jumolo Tuhata manaon penderitaan ni asa jupang las ni roha jupang hahipason jupang sasonangat dihita di bagasan rohat. Molo adong na bergumul na marsitaonon unang be saya disipasipan bereng silang ni Yesus. Nunga ho manaon sitaonon nami nunga ho pamalumbugang nami disima gabi lubang pakilalaat. Disima gabi lubang hita manang haruar hita siya nakasitaonon natatao di tonga-tonga ni pertibion ay nunga perjulu Tuhatai mangangkat mabuat nasa sitaonon siya kita. Jala dakolan na mabuat kita siyan akka persahitota. Dakolan mangalehon apul-apul dihita. Ala itong takasdo ditadahita akka nahinaholongan. Ditadahita nang hinokop na, ditadahita akka nang majalo hanguluan siyan ibana. Ala niso itong adong makilala ditinggal ho debatado au. So itong adong makilala tung sodohot do debata rap doho tau di sitaunokku, di siulauku, di sipikiraku. Ingot ma, debata ditadda dohita, diboto dohita, jala di ida do songo dia pergumulata sitaunota kondisita lasni rohatta di tonga-tonga ni pertibion ay ditadda ibana do hita naung hinokop. Ditadda ibana do hita naung pinaluana. Bahkan di dok habilang aca dohita salhutna. Nang pe obuk sada obuk pe nadong dihita di boto debatado. Ima hago gondo tuason di debata. Ima nama cai arga hita di jolo ni debata. Alani naeng matotong merlas ni roha marulupolo pita. Marhite sian salhutnai siapa bahenan di debata. Dakolani alai dohot do di pasari-sari dohita aria dohot borngin. Ido didok nakid diturpuktai gari pidong di pasari-sari. Gari anak ni pidong sigak na ngoak di pasari-sari. Patuduhon nunga di paradi debata. Nunga di lehot debata ahanarikot di bagasan ngulut. Panarihonon ni debata dakola sadari dakola saminggu alai manotong doi rodi saliling ni leleng na patuduhon na di boto debatado aha na taula na di boto debata aha do na tabutuhkan di bagasan mulut. Asa dakola kebutuhan ni pikiran alai dohod do kebutuhan ni fisik. Alay tabani mo se dohot do di lehot de bata pangurupion na tuhita marhite na diapini hita di bagasan perdalanan ni nguluta. Say diapini de batado akan hinaholongan ni rohana. Alay matua diuhum de batado akka namangalo ibana. Matua diuhum debatado halak naso olo uduk jalan naso olo setia tu debata. Bahkan nama kilala balga gogo dirina maradupon debata. Idu benda didok nakid dison
dang lo mo rohana di gogo ni hoda, dang lo mo rohana di hai-hai ni bawah. Batu duhon manang ko baran ni hagugon ni portibiod doi, ala molo hoda sa di gabar hodoi gogo ni namar lojong. Molo gogo ni hai-hai di dok istila di batu duhon doi hagugon ni jolma na niya sahon ni jolma di portibion. Dang marlaku tu de bata gogo ni portibion, dang marlaku tu de bata gogo ta sabing. Alai namar laku tu de bata haradiot tamangungi do gogo tu ibana. Ai di sido pangurupion ni de bata di hita. Asa mo ladong pehagogon ni portibion na menekan hita, na menekan ngulu ni naporsiai. Alai anggo de bata dia pini do hita. Asugari lam tabuka proses dia keperjalanan di portibion. Na begitu luar biasa gogo ni de bata mangapini hita, apalagi mangapini akan aporsia di bana. Hidup na serong di dok di istilah misiologi, semakin dibabat semakin merambat. Molo dia bati semakin merambat, semakin kencang do merambat. Song ni do nang perdalan niya kana porsiai, pamulus ni na porsiai. Di perjalanan na di tonga-tonga ni portibion. Nakin macam marukil do ruas ni huriata adong di Batam. Alai mungkin ngagudak kita ramat jahat di YouTube. Ala ikut ditutup gereja. Sian akadong atana di sini kai Kecamatan Galang Warna. Marukil do sude ruas ni huria, marukil do sude do takaparhalado. Ala mulai Januari harus dibongkar gerejanya. Tang boy benasida beribadah di sini. Alai somalna semakin dihambat, pasti do semakin kuat huriana. Pengalaman dui di ruas ni huriata. Molo saya tabi pa bigi-bigi dak koto piga kita ma bigi-bigi na saya 3 tahun na sapu saya beribadah di istana negara. Adong sada huria HKBP, adong muse sada gereja GKI. Anggosian paretongan ni jolma, bapaling donut tuluhali mampu na sida beribadah tu istana. Sian Bekasi. HP ternyata terus sampai sedarion tu pertikianon, bui na sida terus beribadah di si nangpe ikon say manaon. Mungkin hujatan, mungkin aka rehe-rehe sian nahumaliang. Siani berengota gogo ni debatado mangurupi akan aporsea, gogo ni debatado mangurupi akan naung hinokopnai, bahkan dibela dia pini. Di sido hina tabudohot hina sonang niak kana porsea. Jala ido na mangojar, jala ido na mendorok kita. Asa saya memuji do pasangapot debata, mangedehon ede puji-pujian di debata di bagasan perdalanan ninguluta. Lau sapit do rapat dohanona kamanga kainang dinaneng memulai kita semakin terbuka untuk beribadah. Ainuaing ngamulai lam gudak kita na beribadah, ngabui onom sabang kunwaing ngabuhi 5 na sililing naon hola tulu. Mungkin terpuhom maju kita semakin mendorok kita asa roh kita memuji do pasangapod debata. Gudang nuaing basarang marminggu hamu mar live streaming do haminin na pesor to mar live streaming. Pamulate mamulak kana to hoba puji Tuhan molo tutu. Alay na humacit live streaming do haminin na alay dang to mar live streaming. Asa neng dohonota nung ngadijohi tama maketiki do kesempatan lau mamuji do pasangapod debata ala nong tatadda papahenan di debata ala nong tatadda Jesus naung roto tonga-tonga ni portibion lau pasikopon ngoluta mangalehon las ni roha di hita mangubati rohata mangubati pikirata bahkan pasikopon aha kebutuhan di hita di bagasan penguluta si ganupari jalan na mga pini hita di bagasan perdalanan ni ngulut.
asa unang gait tahilala lau mangidehon puji-pujian di debata. Asa unang gait rohata lau mamuji do pasangapot debata di tongani bagasta, di tongani huria, dahot dia kapar saorata, asa tung takas dapat tuduhoni dalata lau mamuji do pasangapot debata, tadani lasni rohata, tadani naung taboto pabahenan ni debata di bagasan nguluta. Ima mendorok kita, asa dohot kita mamuji do pasangapot debata mangidehon ede puji-pujian di debata. Taingot ma, dakolat tu debata rikot puji-pujiani, marhite ede nata dehon dohot akka musik nata palu sonani do nanakin kecapi ninna diturbuhon. Ipe sangat berguna doi di bagasan nguluta. Molo tutu tapakai lau paturehon dohot la patuduson ahana hina rikot di bagasan parnguluot. Mangurupi hita doi di hahi pasot. Luar biasa do nortir si manukalit hea mangajar tuhami. Tak kuwoto mandapike hita manada nortir si manukalit sahalak na luar biasa musik dohot di seni di halak Batak di dokibana sonon ajari ma anak komi laho mabigi musik bahkan mulubui dohot memainkan musik apalagi musik klasik luar biasa lau mendorong otak dohot hapistaran ni yanak Los buido ujio muak kamanga kay nanga balagi molo guru. Mola dong kay nakon napistar marede napistar marmusik manang napunya talenta pasti do berbeda otak kiri dan otak kanan sian nakahalak na soya lau marede. Asa molo ganupari hape ita mangedehon ede puji-pujian di tonga ni bagasta ganupari ta ajarhon hata ni debata marhide akka ede nadongi di buku detai di si lam tabama habisuhon do tapistaran niya kay nakota lam tabama otak na matsadingkan dia kay anakon na binasabasahon ni debatadi. Di sima lam patar, di sima lam tarida, bohahita lau mamuji do pasangapot debata, ala naung tatadda pabahenan ni debata, jala idolas ni rohata di natalon, nung tatadda tahati dakko pabahenan ni debata, sailam tapuji may bana tay dehon puji-pujian di bana, tapake madohot musik na dong dihita, tapake madohot soarata, tapake madohot ngolutta gabi puji-pujian di debata, asa tutu marparbue ke hadirata, di pesta Natal na tapatupa di Bagasabornginon jala laos Roma hita tu marsogot marhita nang tatadda pabahenan ni debata babuan nang tatadda sinirohan ni debata di ibadahta ima di pesta parjolo di parningotata di hatutubu ni Jesus laos sekaligus di nanang marulaon na badia hita ikondohonon nami do muse akan na marulaon na badia ima perdosa anggo so perdosa una pula doh marulaon na badia marsugut. Holan na mardosa maro marsugut marulaon na badia. Asa diburi jala di paiya sita. Amin martang yang mahita. Mauliate matu haddi hatam na majo hami asa hupuji hupasanga pami ho marhiti akka edde nami pakuling nami suara nami ala naukutadahami pabahenam nagudangi di hami dili hokodo ngolu na saliling nililing na di hami dili hokodo ngolu ni pardagingon nami di sari hoko hami dili hoko hahipason ni roha hahipason ni pikiran jala dia pinihodo hami molo bergumul hami molo marsitaonok kami jaladang di loaso akka parjahati gabe mabahin marsak kami ay diupodo na sida. Atong Tuhan nami lampahot mahami manada di pabahin nami asalam margugo hami mamuji do pasangapoko ro tu bagas jorom lau mangedeho ko mangedeho puji-puji ediho lau soni nang ditongan di bagas nami be tutu edehonon nami ho tutu pujion nami ho ala nakutadahami dengan nibasam. Mauliate ma di parsauran nami di Bagasan Bornginon
di pesta Natal umum na dipatupa di sadok huriam hakabipi, marpangotak mapestaw di hami, di haporsyaon nami, di ngulu nami, mabuak kami lam marsitutu, lau madohoti akaulaon, lau mamuji do pasangapoko di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu sadok ruas ni huriam, manang na didiape, alay tarlumubi pasu-pasu na subuhi ron waing ala niyak kaparsahiton, tunghoma Tuhan nama jama na sida. Homa Tuhan na mga lehon hai pason, dohot ngugu na baru di nasida. Apalagi mula dong Tuhan na marsa bergumul nuaing, sa itatap nasida. Lehon pakirimon na mangulu asa marlas ni roha do penasida, ala nang ditada pabahenan. Atong mula tema di pasat rohanami deho. Di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, tangihon jaloloy mapangidoan nam. Amin. Tapuji Tuhan tamarite desian nomor 615 ayat 1. Hut papungu pilihan tujulo, baik tu pakta tu STT HKBP, doh tu sekolah padita HKBP. Abre
hamuaka haholongan tadama naung tubuh Yesusi edehon majahoba ay ibana do pardengkan basa napaluahon jala paulihon tajakom masih paluai di moluta asaroi bana pasabam rohatta jala pamalum mangalili bugang ni rohatta asa dohot hita maka tidak kon debatado tama puji-pujion edehon majahoba ay ibana do panoppa namarmuduhon natinoppanai diatur debata langit tano laut nang aka hajak kajang dohot sude akana di bagasan macayu saluhut nai ditanda debata ibana matama si puji-pujion edehon majahuba di bagasan haserepon dohot ulupuluk lasma rohatta margogo jalamonang mahita manang ahape namasa ainung ngaro si palua manopot hita pardosa nadangolon asa sumuang parsaurakta dohot debata panopa naburjui nuaing peta pasahat mapilian na tapapungon tu harajaon ni debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni salohut silehon-lehon na dengkan do naso libasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilihon mito hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw para siya kami pilihan non. Pati bulo na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toldim. Asalam utadahami gudang ni si lehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say saut malomoni roham di bano tongon songon na di banua gija. Lehon matuhami sidarun hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami tu gihon tu pangunjunan. Palua mahami isian pangaku. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim.
Shalom, dono nami masalinari, selamat Natal Madita saluna. clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at his voice, it trembles at his voice. How great